Philomela di enw'r gerdd, ond cymeriad yn chwedloniaeth Groeg oedd Philomela. Gafodd ei threisio gyn ei brawd yng nghyfraith, ond mwyn iddo fo i rhwystro hi rhag achwyn arno fo, mi nath o i gyrru hi'r goedwig a torri i thafod hi. Felly doedd hi ddim yn gallu lleisio ei galar a'i dioledd. Ond, yn maes o law, rowyd Philomela yn eos. Ac felly maen nhw'n dweud mae dyna di can yr eos ydy yn y nos Philomela yn lleisio ei galar ac yn lleisio ei chwyn y lle. Ond pan glywys i am y chwedl yma, nath o'n harro fi mewn ffordd, enw mor addas ydy eos ar yr asiantaeth o gerddorion Cymreig sydd wedi penderfynu ymffurfio mwyn protestio am y toriadau sy'n cael ei wneud o ran y taliadau iddyn nhw. Oherwydd, be wnaethon nhw i protestio? Fel arfer, os da chi'n protestio, da chi'n gweiddi'n groch yn gwneud gymaint o sŵn ac y gallwch chi. Be wnaeth cerddorion eos oedd tynnu llais nhw'n hôl a distewi fel bod chi ddim yn eu clywed nhw ar yr awyr. A mewn ffordd, oedd yna'n harro fi'n debyg iawn i stori Philomela ei hun. Felly, dyma di'r gerdd. Mae olion Philomela hyd y llwyn. Mae distill ha yn y goedwig, ac edwi wna'i chyll hardd o'i cholli hi. O rwygo, daddeilio'r ddar hyd yr hisgyl yn dreisgar. Nid marw yn dymhorol ara bach na deiliach dol, ond o goflaid, naid gyflym, o dewir gri, o raid grym, dawn ar ddeden oer ddiadar a gwag. Dim ond gwynt yn gymar hyd yr hedyn di-drydar. Does arwydd, na chlagwydd, na chlegar, na sŵn helgwn dialgar o'r llwyn hwn. Mae'r holl nyth ar wasgar, y rygarig a'r grigiar wedi mynd, a myd ydy'r galar. Yn ddiawen, mae'r ddeiar heb bregu, monsŵn brigain gwatwar y mwyelch rhwng y mwyar, na rhy bell ydy'r byd, a byddar i gri tosturi protest war. Mor frau ei dolefau dilafar. Y deud mawr mewn distawrwydd, nid i'r rhain rhyw drydar rhwydd. Yr holl ddeud sy'n mewn deud dim, a'r dioddef mawr diddym yn deud heb dafod wedyn. Deud myd yw'r deud mwyaf un. Nes o bell daw un llais bach, byd o lais, na byd lysach. Aros nes iddi nosi neu nyth ei hun a wnaeth hi. Ac o ofnau rhyw gyfnos, o'r dagrau, daw awgrym drwy'r deilios, o lais Philomela dlos, wedi newid yn eos.